Ya, jangan los. Jangan los aja. Ya, jangan ada yang nangis sekian meter, yuk. Kenapa? Belum. Kenapa? Misi gitu ya, lagi untung. Dulu kan ya. Ini Wayan, oleh jebos Mas Gunung iki. Oleh jebos di sampun itu susunan lewat ring Catus Pati Banjarangkan. Oh, lihat ya. Lihat. Saya tekan ke mana? Balik, balik, balik. Bom, lapik, oh. Nah. Cek satu, satu, satu. Iya, harus mengkobot dulu. Ibu Betara Dalem Kayu Putih. Ibu Betara Dalem Kayu Putih. Ibu Ratu Betari. Dan pengikut Ibu Ratu Gede. Dan pengikut Ibu Ratu Yani. Serta Ibu Betara Sakti. Dan juga Ibu Betara Ratu. Sang Hyang Ida Betara Melanting. Ida Betara Melanting. Ring dauh Ida Betara Melanting, kalinggihan Ida Betara Dalem Kelod. Ring dauh Ida Betara. Ring dauh Ratu Betara Melinggih, melinggih raris Ratu Gedé. Pepet-pepetan lagi, pepet-pepetan lagi, pepet-pepetan lagi. Ring dauh linggih Ratu Gedé, melinggih raris Ratu Bawi. Ring dauh Ratu Bawi melinggih, kalinggihan. Malih, kangin-kanginan malih. Rarisang kanginang malih, kanginang malih. Malih danginan. Sapunapi antuk nika mepet-mepetan mangda prasida malinggih sami. Jembrana sané dalam penyalikan mangda mageser malih nganginang. Geseran malih. Raris. Nah, inggih, inggih. Raris, pepetang malih, inggih. Malih, inggih. Pepetang malih. Jembrana di joli punika mangda prasida malinggih raris. Inggih punika Ratu Betari. Ring dauh linggih Ratu Betari, raris malinggih Ratu Gedé. Ring dauh Ratu Gedé, raris malinggih. Titiang nunas ring Ratu Betari, para pamuput, para pamedek, risampune raris Ida Betara, taler pamedek Ida sami sampun malinggih, mangda prasida nitenin kawéntenan linggih Ida Betara. Inggih, suksma. Halo, untuk hijau nih. Hijau, Pak Jana. Ini. Dagang sate Pak Jana. Don. Om anu badrah radawayantu wiswantah. Dumugi pikayunan sané becik rawuh ring sahananing pangidel amaka sami. Wanti rasa angayu bagia tan sapira kawéntenan kadi mangkin. Manggihin kawéntenan parakrama pamekas iriki ring jagat Pusat. Rikalaning ngamargiang upakara makiis kadi mangkin. Utawi ketah kebasa gara katih. Bangunan karya ring rahina samangkin. Ida Betara ring Puseh Ambar. Waning daging kecapan sastra, akuéh, kénten. Nah, pragat ya, ngomong gitu, ngomong gitu. Yo. Ri sajeroning mangun upakara. Lam pedagingan irika ring Puseh Anggar sapunika. Wastika sampun kariinin. Malih wénten kabaos Bamba Kertih. Maosang indik kawantenan rikalané ngamargiang upakara. Tak linggih nika sampun kaparitatasan ring lontar punika. Kéwanten kadi mangkin kariinin antuk. Ring pungkur bunga-bunga, Garuda. Ring pungkur Garuda sosolan. Nggih, sosolan tadi sam nggih. Nika pun sosolan siap, sosolan bébék. 75, 75, 75. Nika les gadang munggul. 75 ring ayun les gadang. 75 sing matur. 75. 75 matur pungkur. Ring ayun les gadang. Nggih, nggih, ring ayun les gadang. Les gadang, raris les gading. Les gadang punika ayabané kapeteng. Les gading punika ayabané kedua. Ini margiang, mangda mrerot, mangda trepti pamarginé. Aduh, singgih, anu liwat puniki titiang mangkele. Nggih. Aduh, liwat. Di semeng Bapak Wayan tangkil, Bang. Saking jam 5, titiang sampun riki. Jam 5? Nggih, kénten kocap arah-arah dikiring panitia seni dué. Pantes. Ya, yan Bangli, yan Bangli jam 4, yan Bangli nah. Jam 5 mangka di Segara. Nyén ngitu apa? Oh, iya, itu. Oh. Parak nih, Du. Nak panitia merangkap, ya. Parak kena du nih, Du. Parak kénten parak patu cak, cak yang bungut nih, jam 4, yang bangun kuran yang enan, yang yangat gumin Bangli zaman tuh. Tangkilang ring Ida Peranda Gedé. Pacang majaya-jaya. Ya, bos teh. Ya, jadi ada nang nasi nang kopi. Ya, jak makan jak sugar betul. Ya, tadi beliau ada tadi. Ayo, udah yuk. Ya ampun. Ketok kasih lagi. Jatah itu juang ci duni. Jatah itu juang ci. Sepan. Di gumi Bangli. Nah, niki ring ayun, ring ayun, ring ayun Ida Peranda Gedé. Loh. Kok loyo? Pan Wayan. Itu Pan Ketut. Ah, Pan Wayan, Pan Ketut. Mapan Pan Wayan tangkil wae ko beli apa ni ada mau buat. Jero bendésa, jero petengan, jero penyarikan, jero petajuh. Kalau Artaka, Nyoman Subrata, jero kayan, serata. Boya serati nggih, serata. Pengayah nem diri sane kasiagayang olih klian Banjar Kangin. Jero mangku wenten kalih diri, jero mangku Mas Seti, Jero Mangku Segara. Dané Jero Mekel mangda sareng manggala Ida Bagus Aji Sumantra, taler mangda sareng. Pecalang sané sampun kautus ring manggala pecalang mangda mapupul driki ring ajeng Ida Pedanda mapuja. Nyoman Suéka. Ida Maka Kusama mangda sayaga irika. Mawali, mawali, raris titiang pacang sareng adin titiang niki, nggih, lurus, lurus. Malih pisan mobil sané pacang ngangkut ngatur pakelem ka Dermaga Kusama mangda sayaga. Ini dong, gaya sing itu nih. Biar ini dong, prana lingsir, suka bunga. Ini jani parok banyak, ini ke judi, ini ke judi. Nah, di tengah sekarang, ini gaya-gaya ini nah. Patut ada pengayah-pengayah. Titi pamarisuda. Majeng ring Iratu ida dané para pemuda sareng sami. Sané ayat pacang aturang sembah pangubakti. Raris, iriki malinggih ring tepining segara. Riantukan pamuspayan maliwos pacang kakawitin sakémaon. Sadurung pamuspayan puniki pacang kamargiang indik pakelem dumun. Riantukan pakelem puniki sampun kamargiang, sampun prasida majebos pacang rauh saking Dermaga Kusamba, risampuné rauh iriki mangda prasida sareng sami ngaksi nodia indik pakelem duéné sareng sami. Ayo, untuk itu orang tingkang yadnya. Uning Dalem Silip Karyan, Mbah. Bentar. Uning Dalem Silip Karyan, Mbah, kalawan Betara Wisnu. Inggih, suksma. Ngaran butuh bantuan. Ayo. Guru Pakulun, aduh, Betara Mangku sampun. Duaning sampun puput dikangat. Mugi sida labda karya, mugi sida sidaning don pamargin yadnya upakara ring mangkin. Dan ngemanggukenane sinten kepeng. Sida pamargin, sida kebaosan ratu. Mugi sida labda karya. Sané sampun prasida ngayahi riki, titiang taler Parang Parama Suksma, sakirang-kirangé titiang nunas agung sinampura. Penontonan mangda wénten sané mulih. Bisa. Bisa. Mangdané prasida muspa saking iriki. Turun ke KWT. Ampun. Ampun, ampun, wacang muspa. Nggih, mangkin plempungan botol. Nggih, plempungan botol, plempungan botol. Pun. Nggih, mangkin pura daksina, pura daksina. Rahayu Angsa, dadah. Kambingnya jadi. Mbak, dadah. Bisa. Ulang gambar ujungnya, ujung. Ujungnya mana sambung? Sambung, sambung, sambung. Pak, belum dari sini apa, Pak? Ampun! Yan, Yan, Yan. Sampun, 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 sampun. Sampun. Pun, dor, dor, eh. Sampun, labda karya niki, sampun labda karya. Mangké sami muspa malih pisan. Puniki papagan-papagan makasami. Sesampun, lamun sedane sampun dumun. Papagan mangda dumunan. Sesampun papagan, mangda dumunan. Dumun, dumun nika, margi. Sampun. Mangkin Ida Ratu Mas, Ratu Rai. Sané muni papagan mangda asiki-asiki nggih. Majejer. Sakadi sané wau, sané muni semet. Banget pinunas titiang majeng ring sané muni papagan, mangdané sakadi sané semet. Pamargi sané. Mangkin kalanturan Ida Betara ring Pusaha Anyar. Jurusan. Sasampun ring pungkur punika, ring Pura Dalem Penyarikan. Sasampun punika, Ida Betara ring Dalem Kelod. Artapakara ring Dalem Kayu Putih. Cek satu. Satu, satu, cek satu. Inggih raris. Mobil punika pada nanginan. Sing salah mayung kauh. Sing salah mayung kauh, itu kalau punya salah. Dalam penyarikan. Jadi, Mas, yang dia aku malu dan kami pengen juga. Pulut. Sampun Ida Betara Dalem Penyarikan ring delod punika, raris Ida Betara Ketekan Aji. Oh, majeng ring Madé Sudira, Pak Madé Sudira, Madé Presida, tangkil driki ring Ida Betara Gedé. Suksma. Sepelan Batu Sari, mangda sayaga, ngunut Betara Ratu Mas Reka Rai. Malih atur titiang, Sepelan Batu Sari, mangda sayaga, ngunut Betara Ratu Mas saha Raka Rai. Inggih, suksma. Malih lanturang titiang sané mangkin. Usan ring linggih sampun sapunika. Ida Betara ring Pura Dalem Kayu Putih. Ring dalem punika kapundut raris Ratu Betari. Ratu Gedé, Ratu Bawi, sareng Ratu Paksi punika mapundut sareng Ratu Mas. Tabakan-tabakan Betara, pralingga Betara taler mangda kayun mayun kauh. Irika raris kapundut. Nggih, raris, raris, tabakan-tabakan, mangda kapitren, titinan olih jero mangku. Pamundut-pamundut sampun, usan mundut. Raris langsung linggih riki, mayun kangin. Siang titiang. Ratu Pedanda Gedé Manuaba, pinaka yajamana karya, kasarengin Ratu Pedanda Istri, pinaka tapini. Jero mangku, jero tapakan lanang istri sané dahat suciang titiang. Manggala prawartaka, jero bendésa adat pesan sané mustikayang titiang. Rahina mangkin pacang kamargiang memasar. Sané memasar inggih punika Ida Betara Melanting. Tur maning sané matumbasan Ida Betara Pura Pusanggar. Kaangganin antuk Ida Pedanda Gedé Manuaba pinaka yajamana karya sareng Ratu Ida Pedanda Istri pinaka tapini. Sané madolang wawanin titiang malih sesuunan Ida Betara Melanting. Sané kagamel antuk Ratu Kakiang jero mangku. Jinah, jinah. Sané marupa pikolih madolan barang iwau, jaga kasukserahan ring Ida Betara Melanting kagamel olih Ida Jero Mangku Ratu Kakiang. Tur maning piranti utawi barang-barang sané katumbas iwau jaga katur ring Pura Pusa Anggar pinaka sarana piranti upacara lan upakara karya ring Pura Pusa Anggar. Tan kangkat bakta budal barang-barang sané katumbas iwau. Wawanin titiang malih sané matumbasan iwau tan kangkat bakta budal ka griya puri utawi jero suang-suang. Wawanin titiang malih barang-barang sané katumbas jaga katur ring Pura Pusa Anggar pinaka piranti utawi sarana upakara lan upacara karya. Matur suksma antuk uratian Iratu Ida Dané sareng sami. Mawinan pamargi parikrama puniki sampun mapanggih antar labda karya. Suksma taler ring sekaa tabuh, sekaa tari Rejang Déwa, pinaka piranti-piranti upacara sampun sida katon ayah satulus-tulusnyané sida mamargi antar sami upakara. Iratu Ida Betara sami, urusan memasar, pacang mawali nyujur ka Pura Pusa Anggar. Pertama, sampun punika mangda prasida sayaga. Untuk patroli. Tradisi Gumi Bali. Tradisi Gumi Bali. Bin bos-bos, tunas titiang, dané jero mangku, jero tapakan, Ida Betara, sané malinggih ring Jampanu utawi Joli Mas, mangda makasami katedunang. Mepet-mepet iriki ring penuntunan, nggih. Sira duwé niki nah, hemat nah. Dan Wajib ya. Apa ring pengantap mah? Ini di pengantap lah. Oké, sami sampun sayaga iriki, jadi pidarta ring Madé Mantra. Halus, halus, halus. Halus. Hiasan agung. Mangda alon-alon, yatna-yatna punika. Mapidawuh majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami, pamucuk lanang lan istri sané rauh saking Segara, ajeng yasa ring pawarengan panglungsur sisi kelod kantun durusang sareng sami nunas paica. Punika kantun malih tigang sop.